Sound check. Sound. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Sound. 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 Magrasyang abak pu kekatamu ngan. Yabe talang kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan i ampang di Lydia Rivera, Dolores Talento, Agueda Rivera, Resi Maninang, Lovely Lopez, Arnulfo Rivera, Marites Pagara, Edgar Rivera, Nelmi Alung and family, Danilo Safina Sarmiento and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Mr. and Mrs. Badi and Princess Dungca, Mara Clara Fatima R. Pineda and family, Balbina Sakay Dunaire and family, Criselda Rosales and family, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Lolita Ventura David, Margarita Rosales and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, Gerardo Rosales and family, Lorna M. Pineda, Marisa Narciso, Andre Mico Maglaki, Beth Mercado, Edson and Joyce Ann Galoso, Jenica Galoso, Jose Gintu, Mr. and Mrs. Melo Briones and family, Mrs. Herminia Trinidad and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado, Mr. and Mrs. Ray Daag, Felipa Capili. Makanyan mu naman, yabe talang panalangin tamu ning special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Yoli Pineda, Mr. and Mrs. Sasun and Jacqueline Manakmul, Jefesina Yumul and family, Felicitas Bagang, Nicasio Lusong and family, Josefina Kasupanan, Grisette Dumawal, Maria Bianca Lansang, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Edward Santin Veneracion, Lucila Aguilar, Sel, Erwin and Luz Maniago, Jerica Arguanlao and family, Alan Lisel Vitug, Melon Sarina Briong and family, Juliet Aris, Stacy Castro, Purificacion Miranda, Titus Ana Marie Parbo, Conan Nelson Parbo Jr., Caroline Gimotea, Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Eneria Long, Caroline Gimotea, Rochelle Joy Manalastas, Richard Samuala and family, Ora Bagang, RJ Renz Laksamana. Manalangin tamu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Saint Hope Matitu, Julius John P. Mercado, Herminia Bernardo Asuncion, Ardenila Yalung, Merlita Teresita Hinco, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Merdi Crusoail, Adoracion Bondoc, Lourdes Macapagal, Normita Torres, Luciana Joven, Raymond S. Alfonso, Corazon de la Cruz, Manolita Pasung, Angelita Cochon, Joshua Sam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Josephine Alexander, Graciela Mortel, Jacob Uichico, Odilon N. Escoto, Pichi Lusung, Lourdes de Dios, Adoracion P. Manalo, Rhea Pangilinan, Edgar Parbo, Abigail Miranda, Miriam Patise, Mary Grace David, Cheryl Bacani, Miriam Pachu, Roland Bonghanoy, Baby Pantig, Rosaminda P. Belo, Felipe Maningas, Angelis Sampang Galang. Iyabe tala man ketang panalangin ding donors tamu para king bulan ning Mayu, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susan Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Lourdes II, Irene Rivera, Elena Flores, Trenate family, Esther Guanlao, 2000 Hail Mary Group. Para karing kapatad tamung meangu na bie, manalangin tamu para king anggang kapayapan di Pope Francis, Javier Pineda, Patria Ronette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Felicidad Bondoc, Pasensia C. Romero, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Emiliano Yalung, Ricardo Senior of Senior Leasing, Alejandro Guzman, Onofre Cambao, Anel Beltran, Stephen Mansbridge, EJ Tuason, Charles Conrad Cruz, Catalino Cortez, Flora Cortez, Zenaida Puno Duncan, Pedro Rivera, Dorotea Carreon, Francisco Boy Lavarias, Rosario B. Albertini Refuela, Elena Nuevo, Jeffrey Refuela, Marvin Sablan, Purita Sapanta Sampang, Leonor Yalung, Consolacion Yalung, Mister Arturo Pineda, Pablo Cochon, Lolita Muyargas, Doctor Manuel Esguerra, Honorato Fernando C. Romero, Felipe Pineda, Ferdinand Yuga, Mary Blaise Sampang, Alan Guzman, Nolian Stella Lagamayo, Dominga Guevara, Anatosia Ventura, Jeffrey L. Lennon, Victoria Macapagal, Shirley Manabat, Pedro Rivera, Alejandro Caridad Guanlao, Escolastico Teodora Rivera, Demetrio Maria Rivera, Mateo Rivera, Cristina Ubay, Virginia Naval, Mariano and Consuelo Pabalan, Carmelito Sakay, Danielo Cabahug, Roberto de la Cruz, Reynaldo Caparas Villanueva, Anacleta Capili, Raymundo Capili, Tomasa Panizales, Aurelio Panizales, Ronaldo Panizales, Bianca Cortiz, Mary Ann Santa Cruz, Among Melchor, Elicer Pusilero, Renato Sigua, Alejandro Guanlao Senior, Carlos and Salvadora de Leon, Ashley D. Rivera, Lourdes and Felipe Pineda, Oliva Yalong, Enrique Yalong, Emiliano Yalong, Efren Yalong, Fidel Arcuyo, Delfina Mauncio, Romualdo, Jesus and Veronica Rivera, Gertrudes Manalastas, Herman Bituin, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. King mitmung katahimikan at kapakumbaban, sisian tala't paingulutan ding kekatamung kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, ika ing makirapat king katimawan at kaligtasan mi. Pakiramdaman mu sana ing kadalungan mi keka, ban ding sablang inatbus mu king pangabubun a daya ning Anak mu, papalyarian mu lang mie king kapamilatan mu, at keka murin mipaligayan lang alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Inyang i Paulo miras ya king Antioquia karin Pisidia, nganang migsalita king sinagoga, Kapatad at kalahi king dai nang Abraham, at ikong sablang ating takut king Dios, iting amanung makakabus kekatamu madatungkul. Uling ding tau Jerusalem, ampon ding karelang mamuntukan, e ra balu king iya ing Talapagligtas. Ni e ra la atalastas ding amanu ra ding propeta a mababasa king balang aldo Sabat. Makanyan man, king pamamarusa ra kang Jesus, ila mismu reng mekapatutu king inuna da ring propeta. Agyan man e la menakit matulid bareng isaldak ing atul ning kamatayan kang Jesus, inawad da kang Pilato ing ipapate ne. Kaybat dang atuparan ing sablang ula ding kasulatan tungkul kang Jesus, kildas de king krus at binili king metung a kutkutan. Dapot ing Dios pepasublian neng mebie, at kilub ding dakal a aldo, pepakit ya karetang minantabe kaya ibat Galilea angga Jerusalem. At deti mismung kayang akayabe, ila ngeni ring keyang talapatutu king arapan ding memalen ning Israel. Dinatang ke keti ban mamalita kekayu tungkul king mayap a balita, karing kekatamung pipumpunan, karin ya mengaku ing Dios. Dapot kekatamung palipi ra, karin na tiparan ing keyang pengaku. Tiparan na king kapamilatan ning pamipasubli nang mebie kang Jesus. Antimo ing sasabian ning mumunang Salmo, Ika, anak da ka, ngening aldo iti, meging ibpa mu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Inampun da ka king aldo iti, ibpa mu ku manibat ngeni. Inampun da ka king aldo iti, ibpa mu ku manibat ngeni. Nganang migsalita ning Ginu karela, King Sion, bunduk kung maula, ing aring sarili kung pili, trono na karin ke binili. Ngana naman ning piling ari, Sabi ning Ginu kakung yapse, Nampun da ka king aldo iti, ibpa mu ku manibat ngeni. Inampun da ka king aldo iti, ibpa mu ku manibat ngeni. Mawad ka at keka la ibie ku sablang bansa man nung burian mu, pati sikoti na ning yatu, iyabe mu la king bandi mu. Sakupan mu king kamaung bakal, balbalan mu la anti ing kuran. Inampun da ka king aldo iti, Ibpa mu ku manibat ngeni. Inya ikong ari makiramdam, ikong pekapun mingat kongan, king Ginu duku ko at galgal, king takut suyuan ya't galangan. Inampun da ka king aldo iti, Ibpa mu ku manibat ngeni. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie, alang malyaring miras king Ibpa nune mu king kapamilatan ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing keyang alagad, E kayu pailingasngas at paigulu isip. Paniwalan ye ing Dios at paniwalan yu ku naman. Dakal a kuartu king pibale-bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sukat sabian kekayu iti. Mamako ku ban isadia ra kong lugal, at kaybat kung mekalako at mekapagsadiang lugal para kekayu, magbalik ku ba ra kong ituking kayabe ku. Ban kanita nukarin ku man, karin kayu naman. Balu yu naman ing dalan a papunta king pupuntalan ku. I Tomas nganang migsalita, Ginu, e mi man balu nung nu ka papunta. Makananu mi yang balu ing dalan? I Jesus ngana, Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa nung e mu king kapamilatan ku. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaybat na pu ning misa napun keti king Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, binalaus ku pu king Saint Lucy School, metung pung eskwela ning arkidiosesis tamu. Mipaintagun, installation na rin pung Among Mark Manabat, anting kura paroko king Santa Lucia Parish, karin king poblasyon ning Sasmuan. Uling kailangan mu naman ing pamiugnayan ning eskwela at ning parokya, tinagun ku pu ketang installation. Bayu mayari ing ritu, migsalita i Apung Mark ngana, ing bie anti yang pamaglakbe. Ating panaun a masaya, ating panaun a malungkut, ating panaun a mayan, ating panaun a mabayat. Life is a journey. Digtung na pa, makanyan keng lalawen ing bie ku anting pari, ngana. Metung yang pamaglakbe, ating masaya, ating malungkut, ating mayan, ating mabayat. At ikit ku ngana, asnang kaulaga, ing atin kayantabe at kayagape. At pepaltuan na naman king pamagsalita na, sana ngana, atukyan taya i Kristo. Makanyan yata ing panagkat nang Jesus, e mu karing keyang alagad king ebanghelyo, nune king balang metung kekatamu. Anti ning pakilala ne ing sarili na anting dalan na king kapamilatan na mu, karin tamu mu miras king Ibpa. Inya, sukat mu iya ing kekatamung tukyan, iyang kekatamung dalan papunta king Ibpa. Iting yatu, e ta ne man mu tuneng tuknangan. Ding pibale-bale tamu, e ta ne man tune tuknangan. Agyang sabian tamu, there is no place like home. Uling apapansinan yu, wa, ring tuknangan, tutuknangan tala, na sana mika karatunan tamu, ing tuknang tamu, ing mipaindatun tamu. But still, in this world, kareng pibale-bale tamu, panamdaman tamu ing lingasngas at ing kaguluan ding isipan tamu. Ing e tamu mipaindatun, ing e tamu mipatuknang-tuknang. We don't really find rest. Mekad iti gigisingan na naman kekatamu, anting talasalpantaya. Aliwa talaga ing tune tamung tuknangan ing yatu, at ding tuknangan tamu o pibale-bale. Inya mekad, sinabi nang Jesus king ebanghelyo, dakal lang kuartu king pibale-bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sukat sabian kekayu, mako ku ban misadyang lugar para kekayu, ban nung nu ku makatuknang, karin kayu naman tuknang. Milabas ing pigmasusyan taya, ing keyang kasakitan, kamatayan, at pamanyubling mebie, ngening panaun na ning Easter. Ditak-ditak, paramdam na kekatamu ning liturhiya ning Santa Iglesia. I Jesus wa mete ya, mikutkut ya, mibangun ya, at ume yang paitas king banua, muli yang pasibayu king Ibpa. Nung aliwa iti ing yatu ing tuknangan tamu talaga, then, kalupa nang Jesus, pauli tamu king Ibpa. Ume tamu namang paitas king Ibpa, king bale a nung nu marakal a kuartung makasadya para kekatamu. Ban kanitang ding pusu tamu, ding bie tamu, mika karatunan la. Among nanu pung gawan mi, ban kanitang kalupa nang Jesus, mitas kami banua. At pakananu ming abalu, nung ing tutuntanan mi ping dalan ya pin i Kristo, at papunta kami king banua. Let's learn from this simple story. Inya pung college kami, atin ke pung metung a professor, ing lagyu na Father Bob. Father Bob pu, nung e ye kakilala, medyu atin ya pung sakit ing metung nang bitis. Melati ya, anya potang Maglakad ya, tikad-tikad ya, e la pante ring bitis na. First day na pu ning klase kanita, uling bakani ku, mi-assign ku pung salubung kaya't mantabe. Minta ku king parking lot, penaya ke, inantabayanan ke king corridor, at king pamanukyat na king classrooms, at anyang milukluk ya pu king luklukan na, instead of saying the usual way, "Thank you," ngana pung migsalita kanaku, "Jeff, you're one step to heaven." Nanu pung sabi nang Father Bob? "You're one step to heaven." King semester ita abalu mi, pota palang atin kang sinabing mayap, o atin kang yewang mayap kang Father, imbis na sabian nang dakal a salamat, ing sabian na, "You're one step to heaven." Atyu tamu king dalan papunta king bale ning Ibpa, tutukyan taya i Kristo. Potang ing kekatamung pamisip, ing kekatamung pamangamanu, at ing kekatamung pamirapat-dapat, mayap la, makakayap la, e mu kekatamu, at makakayap la karing kapara tamung tau. Pila na ko pung banua? Maygit 10, maygit 30, maygit 50, o migit nang 80. Mekapila na kayu kayang takbang papunta king bale ning Ibpa? Pero masanting mu naman ikutang, pota pala, your steps are not towards heaven. Pota pala, backward la. Kapilan ita? Potang e tamu pauli, at e tamu king dalan papunta king bale ning Ibpa. Potang ing pamisip tamu, ing pamangamanu tamu, ing pamirapat-dapat tamu, e mayap, marawak, at makadulut kanawangan at karokan karing kapara tamung tau. Tuki tamu at tuntunan taya ing dalan nang Kristo. Kaniti pung aldo, pagmasusyan taya naman ing pangasadsad ning bangka a magdala king larawan ning Indung Birhen ning Lourdes keti king Cabetican. Misadsad ya at migmula, pasalamatan taya ing Dios, ing debosyun, uli na ning marakal a kinayap, uli na ring marakal a mekaranas king pakalulu at lunus ning Dios. Atin tamu mekadmialiwang sangkan, obat itamu naman, misasadsad tamu, misasadsad ya ing bie tamu keti king shrine ning Indung Birhen ning Lourdes. Pero sana, king Indung Birhen, akit tamu naman, tuturu na katamu, e papunta king keyang sarili, papunta king keyang anak. Ban keta, misadsad tamu king tune tamung tuknangan. Karing kuartu a sidya ning Ginung Jesus king bale na ning Ibpa. Sana mikit-ikit tamu. See you there in heaven. Amen. Talakad tamu. King pamanantabe at kasaupan ning Indu ning Birhen ning Lourdes, lumapit tamu king Ibpa, ban mipagkalub ing kekatamung kayaduanan at sablang pamangailangan. Karing balang panalangin, ing kekatamung maging pakibat, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, ban itang migligtas karing Hebreo ketang pangailipan da Ehipto, iligtas ne naman ing balayan na king pangailipan king kasalanan. Ipanalangin tamu king Ginu. Para karing mamuntukan tamu at para king bansa tamu, ban kanita kabang susulung tamu naman king kametungan ampong pamagsarili, sumulung tamu naman kasalpantayanan Kristiano. Ipanalangin tamu king Ginu. Para karing sablang atyu king sakit at karing daralan kapagsubukan, ban nang apakilala karelang Kristo king kasakitan ampong pamailasa king krus, paintulu king ligaya ning pangasubling mie, ipanalangin tamu king Ginu. Para kaniting balen, baryo, ban i Kristong sinubling mebie, mie ya karing pusu tamu, at papanatilian na katamung makayagum king lugud na. Ipanalangin tamu king Ginu. O Ginu ming Jesucristo, king binyag linabas kami king kamatayan a espiritual kambe mu, at sinubling miyuman king panibayung mie, king kapamilatan na sana ning mayap nang alimbawa ning pamibie-bie ming Kristiano, asaupan da ka sanang tumipun king meto ketawan, king kayarian mu king banua. Ban kanita ikami ngan mirakayanan kami king ligaya mu, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, malugud mu lang tanggapan ding yayain ning pamilya mu, ban king kasaupan ning pakalulu mu, e na ibating ing atyu na kaya, at layun nang kamtan ing kalam alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. King kapamilatan na ring anak ning sala, mengabait la king bie alang angga, at mebuklat la ring pasbul ning banua karing keka sasalpantaya. Ampat king kamatayan na, mengayatbus kami king sariling kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, mipasublian kaming mebie. Inya sa't maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, antimurin ding sablang upaya at anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman ing kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Inyang yan ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyaran mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, ing tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari, diakono, at ding pamilyang tinipun mu kaniting banal a kaurasan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la't ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun. Apurian at apaligayan da ka sana kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen ing Lourdes, abe-abe tang maus at pasaup king Ibpa tang atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing karian, at ing kayupayan, ampo ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansanan mu ing kasalpantayanan ning Santa Iglesia mu, layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sang mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Masaya ta pung ipakit ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Peace be with you po. Peace be with you. Ya ing Kordero ning Dios, ya ing milalako king kasalanan ning metung yatu. Mapalan tang mayaus makisulung king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikias me ing amanu mu, kumayap na ku. Kapamilatan ning daya at katawan nang Kristo, isadsad tamu sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O paganakan nang Ibpa mi, ingatan mu la sana king alang anggang lugud mu ring inatbus mu, ban ding sablang linigtas ning pamailasan ning Anak mu, mipaligayan la naman king pangasubli nang mebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mitmung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud. Panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan. Anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Opo.